Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sahabat petani. Semoga saja hari ini Anda dalam keadaan sehat-sehat serta masih dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Untuk kesempatan kali ini, saya akan mengingatkan teman-teman petani kakao atau coklat dalam bahasa Bugis untuk mengingat masa-masa terindah para petani kakao di tahun 1998. Waktu itu Indonesia dilanda krisis moneter dan runtuhnya rezim Soeharto. Segala sektor pada masa itu mengalami krisis finansial akibat nilai tukar dolar Amerika dengan rupiah yang naik menyentuh nilai tertinggi pada saat itu yang mencapai 10.000 rupiah per 1 dolar Amerika. Puncak keemasan harga kakao pada saat itu menyentuh harga 15.000 per kilogram dan harga awalnya hanya 3.000 rupiah. Dan di situlah petani kakao betul-betul happy karena harga jual yang sangat mahal. Bahkan pada saat itu petani kakao diberi gelar sebagai petani dolar. Oke, sappo. Jadi, idi maneng selessureng petani coklat, nulle pada dengarang maneng mupa iro wettu ero, liwa tongeng gellona ellinna coklat e. Bahkan sekarang sudah berbanding terbalik karena inflasi sudah sangat tinggi, namun harga kakao saat ini biasa-biasa saja. Iriolo istilahna ko coklat, sappo, dolar. Masuli ellinna. Aga makkedaki dolar? Karena berhitung dari kurs. Barangkali karena tanaman kakao itu diekspor, sehingga perhitungannya memang dolar. Yo ko menre dolar e, menre to ellinna coklat e. Siaga ellinna coklat makkukkue? Oh, 30. Saat ini harga kakao atau coklat itu 30.000 per kilo. Wah, sulit ro. Jadi sikilo bari balu, sappo, gennani sibukku tole. Jadi biasa rolo rumah ta 3.000 rupiah, 5.000. Nah, makkukkue deka dia juga ikuti perkembangan inflasi. Semakin hari itu terjadi inflasi, ya pasti harga jual beli juga, harga-harga barang juga naik. 30.000 per kilo, wah, lumayan. Jadi ko 100 kilo, 3 juta. Jadi makanya zaman-zaman sappo ko petani, apa coklat ki, melo-melo mumu apa, mau kita tudang. Tapi melo itu sebenarnya zamanna selessureng ko petani ko coklat. Iko coklat ri jama de tappa lakesso, jadi tette magello anu e, magello ulie. Ka macca cinongi, jadi ko ki ele coklat e macca cinong, sappo, de tappa lakesso. Cuma mega namo. Iko petani ki, sappo, paling malemma tubuh e, yako paddare coklat. Aro, sappo, engka awani massara di betta coklat e. Tapi depa pagaga cani'na. Bahaya pa mapance. Siapa tahu engka tau labe, de nisseng engka awani kuro, ataukah engka maddempe, labe de awana, wah. Wedding nakutulungi. Malebba ni. Aro sappo e, awani iyaro. Massarang di elle coklat e. Tapi de maka apa na anu pa ko de to diganggui. Pabbura sappo ko engka cani'na pabbura. Jadi ko lemah syahwat ki kurang jantang ya, minungi anu, minungi cani sibawa tello, mancaji itu malessi. Biasanna sappo, yoko pakkue de he, di batang matanre massarang. Nappa sappai onrong di, sappai onrong makecce-kecce e. Tapi yede di betta coklat e massarang. Ya barangkali karena daunnya agak rindang dan kalau orang Jawa bilang adem. Di situ barangkali alasannya sehingga dia cari tempat-tempat seperti itu. Aro. Manessa ritu silessureng. Jadi inilah sumber dari madu. Ko bicara ogina makkedaki awani sappo. Sarang di bata coklat e. Aro. Jadi biasanna kalau mulai, jadi biasa kalau di musim kemarau, magello biasa buana coklat e silessureng. Tapi ini kan masih suasana musim hujan. Jadi makkekkue de'na na magello ladde wassele'na coklat e, nasaba macoani batanna. Ko puncak-puncakna biasa malessi mabbua coklat e sappo. Ko malolo mupi batanna, masih magello mupi na malessi-lessi tu pupu'na. Wah, jadi napasipa memeng tauwe. Jadi seperti ini. Itu ko jarak tanamna. Jadi ero de jarakna tanangeng coklat sappo apa ko. Jadi masih meriolo. Jadi riolo biasa mai waktu nunggu mattanengi rata-rata itu jarak tanam 3 kali 3. Jadi rata-rata jarak tanamnya itu 3 kali 3 antara lebar dan panjang apa, jarak tanamnya itu masih lebar 3 kali 3. Jadi ke samping 3, ke depan juga 3 meter. Padahal yang terbaik sebenarnya 4 kali 4, supaya sinar matahari itu bisa masuk di sela-sela batang. Tapi biasa rumae riolo wettunna mupa ritaneng, kita tidak pernah pikirkan itu. Yang jelasnya pada saat itu orang menanam dengan ukuran seperti itu, 3 kali 3, ya kita juga menanamnya begitu. Engka metto na kepala 20 taung iya de coklat di. Pa SD mupa ka sedding. Hah? Ko ero berlo, baba beccu-beccu pas na anu kero na sana na soda to. Yo ko iya de mala metto ngeraja, Pak. Ilalinga seddi wae pole to na kuro ko sirange. Sudah ada 20 tahun lebih. Itu pohon tidak. Yang ini mau anu. Oke. Mama, sakit tanganku, Ma. Iri, macet itu ya. Magello to, situ pada gua tu. Ada bentuknya tuh. Ayo, wih. Nanti kalau hujan ya ke kolamnya. Coba lubang ini dah. Lubang. Ayo, Pele. Mau juga sudah situ, mau pulang.